Jotono aste aste khai discipline babe no chini bike. Jao, jao. Rugby game तो आपने जीत लिया, लेकिन पैसे का वेट। Hello. Tini Buddha Nagar, Wakshi Nagar, YTF ni jugalima bai bwskang Lok Sabha tongmani nari khe kaisa chini bike rally thangjago. Chini bike rally o ani nono jotono dol dol pala pala khaima khaina bagwi chwng sawa sawa tongo. Oro YTF bai organize khaijak kaisa kotor bike rally Lephunga ni simi Mohanpur jora, Mohanpur sara area berainai. Oro je West ni MP candidate eba tabuk bortomano je Rajya Sabha ni MP borom gwnang sir Biplab Kumar Deb manjak phainai. Tei logi o chini Honorable Minister tei Mohanpur ni MLA chini borom gwnang sir Ratan Lal Nath bo manjak phainai. Tei hai kheno chwng tini Lephunga ni simi start khai Mohanpur area chwng bike rally khainai. Sir, abo flag march khaimani biyang ni simi biyang twi thangjani abo Mohanpur o? Omo tabuk Lephunga ni simi start wngkha. Hwnkhe ang Photiksora twi, ang o Digella twi gurijaknai. Tini no bike rally o suru Lephunga block ni ja khlainai aborok simi da? Lephunga block bai bongni simi kwthalaijak. Tini o bike. Bwswkni target sir uansugwi tongo? Bwswkni target no tabuk nukha tabuk oro bwswk. Tabuk tei omo kotor wngnai, oro prai 1-2 hajar bike tongo. Haikhe Mohanpur o bo chwng bwkhe nai kotor bike rally organize khaijaknai. Hambai sir.